Хамаһыр кадерле достар, төркемдәштәр, бына безнең укударның алакы көне килеп тә итте инде. Кисә Путинның сыгышыннан һуң инде балаларның ялын хәүеф иң тәүдә әйттек бит инде беренчедә дә хәүеф үткәрү буенча бик нык эшләйдәр һәм үзегез беләһегез бит инде безнең иң усал учреждение бар. Ул учреждение нимә дип атала бит инде? Роспотребнадзор. Роспотребнадзорның быел бик талаптары көчле, кала ситендә яткан үзәкләргә, лагерьларга бик көчле талаптар. Бына әле кайһылар бит инде кемдер эшләячәктер, шундай һүздә бара. Баланы кирттең икән беренче көн, бер каяла сыгармайһың, 21 көн буе бала шунда буласак. Һәм һез шул тиклем эшләргә тиешсегез, шундый матур программалар төзергә тиешсегез, бала кайтырга тиеш түгел. Әгәр дә бала кайтып китә икән, бүтән инәлмәй. Тәрбиясе кайтып китә икән, бүтән инәлмәй лагерьга. Әле көндезге ял үзәкләреннән нинди талаптардыр? Талаптар әлбиттә һәр вакыт шулай, балаларны һәйбәт итеп, матур итеп ял итәргә. Һәм бына яңадан кабатлап китәһем килә инде. Хәзер без мәгариф министрлыгы белән берлектә эшләгәс, уларның талаптарын без һәр вакыт уларның талаптарына җавап бирергә тиешбез. Һәм бына бүген дә һораналар инде, һезнең ничек укуларыгыз бара, яйлау буенча ничә кеше катнашты, ничек булды, һәм мин аларга әзрәк кенә инде шундый отчет формасында биреп килдем. Һәм бүген тагыла әйттеләр инде, әлбиттә беренче иң тәүдә күп лагерьлар әле Роспотребнадзордан хат алмагандар, рөхсәт хаты алмагандар. Рөхсәт хаты алмаһалар, асылу булмай дигән һүз була бит инде. Беренче сменага өлгермәскә лә мөмкиндер. Чөнки реестрга кирү өчен һәрбер лагерь бик кыен. Көндезге ял үзәкләре күбе реестрга кергәндәр, кагызларда алгандар. Шуның өчен һезнең эшләрегез башына бит инде май алагында, июнь башында, июньнең бәлки 10-нарына тиктем һуҙылырҙар дип уйлайҙар инде. Шуның өсөн һеҙҙең эшегеҙҙә бик зур уңыштар теләйем. Әлбиттә, ошо курстарҙы үткәс, ошо уҡыуҙарҙы үткәс, мин уйлайым инде, быйыл тағы ла күбәйер дип. Беҙҙең ошо профилле сменалар Мәрйәм апайҙың программаһы буйынса, бик шәп программа буйынса. Кисә хатта Мәрйәм апай шул тиклем матур итеп хаталар өҫтөндә эш эшләне бит инде. Сөнки нисә 98-нче йылдан бирле үткәрелгән ошо яйлау программаһы буйынса үткәрелгән профилле сменаларда хаталарһыҙ гына булып ҡалмаған бит инде. Мәрйәм апай шул тиклем матур аңлатҡас, аны һөйләп тә бөткөһөҙ. Аның шул тиклем күп нәмә бирҙе безгә. Шуның өсөн мин уйлайым инде, ул безгә бик кәрәкле материал. Шуның өсөн шул материалдан сығып, үҙегеҙҙең программағыҙҙы төҙөгөҙ һәм балаларҙы ял иткәндә бик матур итеп ял иттерегеҙ. Иң беренсе, бирҙегеҙ бит инде, иң беренсе үҙенсәлеге аралашыу башҡорт телендә. Нисек кенә булһа ла, ҡыйын булһа ла, ана бит Мәрйәм апайта Американан килгән балалар да хатта башҡортса аралашып, башҡортса һөйләшеп йөрөнмәләр дип. Беҙ әйтмәйбеҙ, ул бөтөн нәмәне анда белергә тейеш дип. Һөйләшергә өйрәнеп ҡайта икән бала, үҙенең культураһын, үҙенең тарихын, мәҙәниәтен, культураһын дип ебәрҙем инде. Мәҙәниәтен, башҡорт халҡының мәҙәниәтен, башҡорт халҡының ғөрөф-ғәҙәтен, башҡорт белеп ҡайта икән, ошо лагерға ғашиҡ булып, ошо беҙҙең үҙенсәлекле лагерға ғашиҡ булып ҡайта икән, был беҙҙең иң тәүге бурыс инде. Балалар ана шулай итеп ғашиҡ булып ҡайтып, балалар үҙебеҙҙең телде, үҙебеҙҙең мәҙәниәтте, үҙебеҙҙең тарихты, үҙебеҙҙең ғөрөф-ғәҙәттәрҙе өйрәнергә беҙ этәргес кенә булып торорға тейешбеҙ. Бүтән бына был беренсе үҙенсәлеге, икенсеһе бит инде Мәрйәм апай ныҡ әйтте, гел генә әйтте. Һәр бер бала ҡатнашырға тейеш сараларҙа. Балалар нисек кенә булһа ла, мына мин нисә йыл барам, ошо ябырғамы, асырғамы. Балалар, ҡайһы бер балалар ситә тора бит. Асҡанда балалар бөтәһе лә бейей белмәһә, япҡанда барһаң, бөтөн ошо смена бейей. Уялмаһындар, шундай матур, әле мына беҙҙең республика кимәлендә үткәрелгән сменаға ла бейеүселәр тапҡанбыҙ. Бейеүсе ҡыҙҙар бар, бейеүсе егеттәр бар. Аның күп тә хәрәкәттәре кәрәкмәй, Мәрйәм Сабирйановна әйтмешләй. Анда бик матур итеп тыпырҙатып бейеү һәм бик матур итеп
Кайда барһаң да, мына мен әле Салават Юлаев һәйкәлендә булып килдем, яшьләргә куанып килдем. Бер ердә матур итеп башкортса йырлайҙар, бер ердә матур итеп бейҙәр. Шул тиклем гитарага ла бейҙәр, баянға ла бейҙәр, музыкаға ла бейҙәр, рәхәтләнеп тыпырдатып бейҙәр. Әгәр дә без тыпырдатып, Мәрйәм апай әйтә бит инде, безнең йырда үзебезнең моң, һәр кемнең үзенең моңы, дауа, бию, дауа. Шуның өчен без балаларга дауа итеп йырды ла, биюде лә өйрәтеп кайтарайык. Һәм әлбиттә инде балалар ошо телдә, үзебезнең телдә һөйләшеп, үзебезнең ошо тагыла кабатлап әйтәм инде, ошо үзебезнең башкорт теленә, башкорт гадәтләренә шул тиклем таянып күп нәмә эшләйҙәр икән, киләсәктә улар бынамы дигән кеше булып сығырдар. Улар лидер булып сығырдар. Сөнки мына кайда гына барһаң да, нинди лидер нитәңдә мин яйләүдә булдым. Безнең өчен шул тиклем куаныс, кайда барһаң да шулай. Мин уйлайм инде бик матур итеп, хәйерле булып, матур булып, яйги ялдар үтер дип, кыен булһа ла безнең укытучылар бит инде бигрәк тә башлангыч класс укытучылары, улар барыһы ла көндүзе ял үзәктәрендә эшләйҙәр. Шуның өчен ошо программалар бик нык матур ярдәм итер дип уйлайм инде барыһына ла. Шуның өчен киләсәктә лә тагыла әйтәм, уялмагыз, һораударыгыз бар икән, һорагыз, шылтыратыгыз. Шул мин һеҙгә шул тиклем уңыштар теләйем, шул тиклем һәйбәт күңелле аралашу булды. Кызларның шундай матур сыгыштары булды. Барыгызга ла, һораудар биргәндәргә лә, сыгыштар яһагандарға ла, барыһына ла зур рәхмәт. Мәрйәм апайҙың YouTube каналында көтөп калабыҙ. YouTube каналында мин аңлауым буйынса Илгизәр Дикатович үзенең улы менән, Мәрйәм апайҙың ейәне менән материалдар тагыла туплаясаҡ, һәм күп кенә тагыла һеҙгә ярҙамға күп материалдар килеп сығыр дип уйлайым. Шунан һуң берәү яҙған инде, Мәрәмә Сәйетовна, плюсовка гына бар, или минусовка дигәнме, йәйләү гимнын һалалмаҫһығыҙмы? Ҡарағыҙ әле, Мәрйәм апай бит дөрөҫ һалған. Анда бер генә ҡыҙыҡай түгел, хор йырлай. Шул хорҙан тыңлаһағыҙ, шуны өйрәтһәгеҙ балаларға, ул тиҙ генә өйрәнеп алына. Баймаҡтар хор менән йырлайҙар. Шунда бик шәп килеп сыға гимн. Шунан өйрәнегеҙ. Мәрйәм апай, һүҙҙе һеҙ дауам итәһегеҙ. Рәхмәт итегеҙ. Хәйерле кис. Һөйләшә башлағайныҡ инде, ошо гимн менән дауам итеп алып китәйем ату. Ҡайһы бер урындарында яңылышыраҡ алалар. Бына Әлиә Саматова әйтә, мин үҙемдең яңылыш урындарымды белдем ти һәм төҙәттем гимнды ти. Төҙәткән ул нимә менән? Анда мин ейәнсәрем Айсулпан Файзуллина яңғыҙ башҡара. Гимнды, бәлки күргәнһегеҙҙер, тыңлағанһығыҙҙыр, ул дөрөҫ башҡара. Шунан өйрәнеп алырға кәрәк. Һәм хор менән башҡарған саҡта ла микрофон алдында Айсулпан баҫып тора. Шул. Минусовтан һалырбыҙ. Шунан һуң артабан кисәге һөйләшеүҙең әҙерәк тағы дауам итеп теге хаталар өҫтөндә эш тигәнде дауам итеп алайым. Нәрәйҙәр ун тигән бәрәй. Ун бәрәй бала иҫәбе буйынса. Бала иҫәбе буйынса, сөнки ун тигән бәрәй берәр генә бирелә. Һәм балалар бүләк алырға тейеш ошо ун бәрәй менән. Ошо ҙурлыҡта эшләһәгеҙ, А4, А4 тигән аҡ ҡағыҙға 32 бәрәй һыя. Ошолай итеп эшләһәгеҙ. Һәм тағы онотмаҫтарын әйтәйем, артына бишәк ҡуйығыҙ. Был бер. Сөнки ниндәйҙер юлдар менән ул бәрәйҙәр ҡайһы саҡта күбәйеберәк китә. Һеҙ балаға бирәһегеҙ икән, бишәк ҡуйығыҙ һәм нисәү икән яҙып ҡуйырға тигәнен әйттем бит инде. Шунан бер юл әйтәйем, йәрминкәлә әйбер һатып алдымы, йыртып ырғытып ҡуйығыҙ. Балаларға шуны. Аны йәрминкәлә һеҙ үҙегеҙ һатыу итмәйһегеҙ, ул хужа арыуҙан ҡуябыҙ балаларҙы. Шул балаларға әйтегеҙ,
бәрәйдәрді ерті ұрғытығып дейді. Çünkü odaqta da nasıl bir tapır alınған bərəydər qobat eğlenə başlay тұрған. Nasıl beyber şundan hatıp alınған eğberlər arasında oku əsbəbləri bulmağın. Балаларға оқу әсбаптары бар, оны да биден башта оқайтын, мына қазір жаңа иптештер өткенде шуға әйтейін. Оқу әсбаптарын бар, алалар, жейлеуде балалар өздеріне оқшағанды берді алдындар. Сон әлі хұрға бергендер ақшаны пайдан алаға. Ақшаны әлбетте елегірек. Жейлеуге келген балаларға ақша алырға рұқсат етілі, хатта мұтлақ деген үйде барын Мәруә Мирсаевтың ашылы бет. 700 ақша алып келе тұрғайдар, һәм осы ақшаны біз пайдаланайбыз. Һәм хатта артып қалған біз балаларға беріп қайтарайбыз. Çünkü 700 сомлық әйбір алалмау ehtimal. Қазіргі мәселе біріншіден Тәмтім бүләктерін біз күн хайын жейлеуде қай уақытта бүләк түрәлер. Анда түр ярыстарға ана шул бүләктерді бердірмейбіз, жәрмейкеде алып қалабыз. Сөйлешемізді мәселелік менен һәм жәрмейкеде тип алып қалабыз. Çünkü biz bir жейлеу деп түрлі ұрында өткердік бетінде айырым ғана жейлеу болмаған шақлар болды. Mesela Kumurtlar'da 700 baladın 700 yeylevdeki oldu. Bir kere korpus aldıklar. Böyle şuna dik tutuldu. İsterli başta dur lagırlardım. Bir ölüşümdene biz alaydık. Hem onlardan oyunların parayla bitindi. Bülekler beylerin parayla itlakta barı pizhal piyerinin bitindi. Bunlar zaten yarıştırmalarda, jübüktelerde ең тәу келгеніне шоколад берелер, арттара қалғанына үйреністіп тұралар. Мен алай итмейм жейлеуде. Бәлкі баланы жүрек алып қалыр, бәлкі аға жүгіруге ярамайлар. Һәм ол мәхрүм болып үйрес ашап, теге шәп бала шоколад ашап тұру, ол еште келіспемес керек. Шуға жейлеу ісімен арасында болған жарыстардан бір фақат бәрей деген мына үйлеп тапты. Eğer alırlar, ya sponsor edilir, ve tüm hepsinde sponsor kabul edilir. Çünkü kadar dolarlar, aksalarlar, etsinler. Ya ki administrasyonla hileşebilir. Benim bana şunda mera sistem, böyle dolarlar aksa karayındır. Payhebir rayonlarda administrasyon aksa buldu. Malawizde hayır oldu diyen başlıklarında oldu diye. Belki bunlar işleydir devlet, onu da aksa buldu. Buna şunda yollar var. Şu an eğitim bittiğinde okul asfaltları almayı ki şuna hem kay vakitte buna milli kiyim giydirip koyarlar bütün ballarga. Başka vakitte var. Yeylevdeler bir de eğitim bittiğinde milli kiyim giydirmeyi gittik. Lakin sahne eserleri koygan sakta ki muhtajlık kelip sakta molaylarga zinhar olsun. Gasparov ansamblinin burugin kiydirmedi. Onlar başlığa ol. Jeyge hem bir başkırtta tiri buruk kiyip yürümegen. O ansambl için uylap sığarılgan. Hem qarağı böyle başkırt molayları ya taqiya kiygen. Taqiya, tatar tübeteyi ayırırlar, başkırt taqiyalarla. Belekey balları için ikisi türlü tegilgen. Ya ki tirine deyden, kiyizlendik, kulaksın, kulakları hem başka bir kup kiyimler, baş kiyimler var. Ama şu ben gelgin eytem, nişlet şu tirinen tegilgen baş kiyimin jeyge hep eti vakitte kiye herifet. Tirler ağıp düşer. Hem bu yara bir tapar kiyile Johnson'la bütütüp uyumayıp, onlardan kiyimde karata kiyili münasebet doğar. Johnson tarafından. Şuğa ödülgünde bir başlıkta buna tağıdıkta kurayken bir başlıkta jeyge eti günde
Tiri baş kıymet eğitilmeden. Kıyıdan tekilden bulan. Ve şunu bağınaylarından birge meşhur yanından ayakta baktırıp ballarlıkla batırıp burunu keyin keyirelim. Şundan ham bunda canı imkan etkeşler gele eğitim halkın hep şunu aytanda ol yöneliş verilgen bitinde hep her bu kitapta karagaz şol yönelişte okup karayhırı lakin onu oku hebe birimine birmeyi ihtimal çünkü bu ülken dörüsün yapılgan. Ben buna şu okudarda buna baştan alıp adağına tekli bulgan tuğanlar bütünle işitti bir ana ballar için yavaştırdık. Şunun için YouTube kanalga inip Ceyli okudarının bütünde birinci dersten başlap buna tuğuz derste kaldırdık bütünle tuğuz dersinde karab öğrenip sağ. Bütün o şu rol batır. İkisini yavaştırdık. Şuna kadar Ural Batırga piskas şu. Bugün İhunga yönelişi ilgenler getirildi. İşin tuğan batırmak deyip. Bu ilgenlerde tirildi turağında hüd var. Bayda da ufakta ettiğinde işini unutulgan zatlı kişilerde. Ben işimin kaytarıldı. Yani turmuş şabaklarında bu Bismirtli polk degen yönelişti küpten başlagaydı. Üdübüzün şecerenen zatlı, danlı, maktavlı hem telge alıp hüylerli şahıslarını tabıp şu turala deri sütleril, jodma iş işlev hem başka şulda işler işlev işin başlagaydı. Elimle yeylevdeler. Yeylevdeler elbette en ihtiram etken en hürmetli kişi ol. Ata yaşayın, farkatay ülüşeyin, hem tuğandarım. Buna şundan başladık. Başkırtta tuğanlık duygusu ilk gitmeli bulgan. Nedeni şu YouTube kanalda birisinden bizden bir yarattan cektirılıp Ehat Mırtazen okuyup ikincisinden buna şu bizge zom okullarını uyuşturgan İlgizer'den Elgizar oğlumdan başka kişi degen hikayem. Onun boyunca bitmadır sahne eseri әзірлеген бітеді Милешағай филіне қырмыққа районның Молай ауылынан мына оны қарарған екен, балаларға көрсетірген екен. Мына шу туғанлық тойғысының күшлі болғандығын мына шу унысы үнелісінен біз балалардың құлағына кетіп қояйық. Қазір тулы болмаған ғаилелер көптіне. Biz Otay turağında hüylegen sakta, payı bir ballar başlarını tüveli, küllerini yeşirip oturar. Çünkü onların otayları ya taşlapsa gitken, ya o kıçın belge alıp hüylerlik maktarlık yaktarı yoktur belki. Üyünde saktılar. Bir kirekkine şunday halder bulgulay. Şunun için ballarga biz Otay temağı turağında hüylegen sakta, ben aytadık. Ballar, hel üdegi, buna yıllar ötüp kete, üdegi esey bulahağın, üdegi otay bulahağın, şunun için buna bir hüylegen fikirlerde üdegiden kulağında halıp koyalım. Bugün güne gerek olmak, yakin yıllar ötümünen, Ceylöyde şulay tip etkeyinler tip isteyikler düşürülür. Ülken, en ülken arı ballarından ısırası vakitinde kızlar ünler dilek bildirdi. Tabii ballar kadar tüyül göre onların türlü temaları varlığa bile hem onların bütünüyle eder bulurga kadar kızlar ünlerin dileğinden beni sakırıp aldılar. Hem şunda hırı veren bir kıyı uğrağı. Yerinde yine hayamat etmeyen için nimeşlerle kadar. Bunu 15 yaşlık ballar. Hem minarga anlattım. İyileyim.
Жегіт сағында, һин қыз вақытта дендей сифатыңа ғашық болған, шул сифатыңды күйеуге тастап ташлама. Үзеңде һәр вақыт матур итеп тот, әдәпле итеп тот. Нисек ошо егеткә ярарга тырышканһың, мына ошо яғыңды сифатыңды бер вакытта ла ташлама. Шул вакытта ирең хыянат итмә. Инде хәзер ирде эләктердем, барыбер ул китә алмаячак, дип үҙеңде теләһә нисек итеп тота башлаһаң, әлбиттә, кеше матурдан матурга ынтыла, һәм өйдә бындай хәл тотора икән, ул хыянат итеүе ихтимал. Шуны хәзер кызык килеп сыҡты, малайҙар был хәлде ишетеп ҡалған. Инәй, һеҙ беҙгә лә килегеҙ әле. Малайҙар менән дә әңгәмә үткәрҙек. Шул саҡта ҡайһы бер малайҙар әйтте инде. Атайым бит һәйбәт кеше булған. Ул ишәк эсеп китте икән, бер бала. Шундай һорауҙарға жауаптар биреүгә әҙер булығыҙ. Аның өсөн әлбиттә әйтәм бит, төрлө YouTube каналда төрлө хәлдәр тураһында, ғаилә тарихтары тураһында һалғанбыҙ, һеҙҙәне ҡарағыҙ. Бәлки күргәнһегеҙҙер ҙә, бейеү менән йәшәтәм тигән. Профессор Усманова. Бына әле бер генә ошолай Zoom аша мин осраштым Ақмола институтының студенттары менән. Һәм уларға әйткәйнем, мына профессор Усманованы шулай-шулай, дип былар аптырап китте. Ул беҙҙә уҡытты бит ул. Хәҙер хаҡлы ялға беҙҙән китте, беҙ аны алып, улай икән белмәнек дип. Бына бында ҡыҫҡа ғына видео күргәнһегеҙҙер бәлки, бейеү менән йәшәтәм. Тимәк, ире зәғиф ҡала, контужен. Һәм аны туҡтауһыҙ хәрәкәт кәрәк иренә, атлатырға кәрәк, тышҡа алып сығырға кәрәк. Һәм ул атлатып, етәкләп йөрөтөү, аны кәмһетеү һымаҡ. Ул таяғына таяна, һәм Миңһылыу Усманова нәмә эшләй? Йәш сағында ире нисек ғашиҡ булған, ниндәй таҡмаҡ әйткән киске уйында. Мына шул таҡмаҡты әйтеп, бейеп, иренең алдында бара. Хәҙер нисә йылдар. Һәм шул кистән ирен йөрөтөргә алып сыҡҡан саҡта, Миңһылыу алдында бейеп бара. Һеҙ аны ҡарағыҙ, бейеү менән йәшәтәм. YouTube-ҡа һалынмаған тағы бер хәл. Зәйнәб апай тураһында бейешә. Әгәр ҙә беҙҙән китап алырға барһағыҙ, оло ир ҡыҙы тигән документаль әҫәр яҙҙым. Зәйнәб апайҙың иң яҡын ахираты мин булдым. Шуға мин башта кешеләргә һөйләмәгән, менән һөйләй ине. Башта кешеләр белмәгән яғын белә инем. Аның ире иң тәүҙә үлде тип хәбәр килә. Шунан контужен була. Ленинградтан ирен алып ҡайта, контужен ирен. Һәм шуның контужен икән, ауырығанын, һәм дарыу менән генә йәшәгәнен бик әҙ генә кеше булды. Бер кемгә һөйләмәне Зәйнәб апай. Хатта ҡайһы берәүҙәр аптырай торғайны. Зәйнәп бейеше усалы инде ул. Ирен шул тиклем ныҡ тота, сыҡ тиһәң сыға, ин тиһәң инә, шылып ултыр тиһәң шылып ултыра, аша тиһәң ашай. Нормальный кеше алай булмай бит инде. Аны уйлап та ҡарамайҙар Зәйнәп апайҙың уҫаллығына. Зәйнәп апай бер кемгә лә әйтмәне, һәм ошо контужен ирен бик матур итеп ҡараны. Бына ҡыҙҙарға ла, егеттәргә лә ғаиләне һаҡлау тураһында әгәр һүҙ сығарһалар, ошондай миҫалдар менән һөйләрбеҙ. Һоро һүҙгә торғанда миҫалдар күпкә отошло. Шуға беҙ YouTube каналға төрлө ғаилә тарихтарын һалмаҡсы булабыҙ. Әле 3 ғаилә тарихы, һеҙ аны ҡарағыҙ. Һауынсы Рәсҡолова тураһында ла һалдыҡ бит инде. Уның да бик ҡыҙыҡ тарихы.
Үдегет карайһың мәллә кызыксындырып ебәрәйме? Һавынсы улы шаплары бер улы гына шанһың бер вакыт бер ир килә. Яусыларга. Менә җине бер өч балалы иргә яусыларга килде. Яңгыдан бик һәйбәт ир, әйдә һинага кияүгә сык. Сәнең былай инде әни шәп ул үзе килмәне, яусы гына ебәрде. Мин үзе минде ди, был ир. Үзенә үзе яусылап килгән. Бының шаянлыга оҡшап кала, Рыскыловага, Шәмсивановға. Һәм ул риза була сығырға. Һөйләшәләр, фирма мөдиренә һөйләшәләр, яра һыйырҙарын тотапшыр, бер юлы ултыраһында китәһең инде ти. Шам был кискә табан шул һыйырҙарын һауып, эшен тапшырғансы, һуң был китә 30 саҡрым ауыл, атына ултырып ҡайтып китәләр, булар алып ҡайта, бер юлы улын ултырта. Булар килеүгә балалар йоҡлаған була. Шәм ир торалы, ашайы эшкә сығып китә. Шәмсиванов самауыр ҡуяла, 4 балаға ашарға ултырта. Үҙенекенә һәм был ирҙең 3 балаһына. Шәм балалар уяна башлай. Был аптырап китә. Берәү килеп сыға, икәү килеп сыға, өсәү килеп сыға, 4 килеп сыға. 8 бала килеп сыға. Был иларға ла көлөргә лә белмәй аптырай. Шаны хәҙер күҙҙәрендә йәш килә бының. Самауыр тотҡан балала сығып китә соланға. Шунан һуң иң аҙаҡтан килеп сыҡҡан 16 йәш тирәһендәге ир бала, йәш бала күтәреп алған ҡулында, 3 йәшлек була ул. Шаны апай мына итек менән кергәһәң самауыр тиҙерәк керелә ул, күп итек бирәс мейгән ишектән. Шунан Шәмсиванов рәхәтләнеп илап ала ла, башҡа был йорттан ҡайтмаҫҡа был, китмәҫкә был кирегеҙ. Мына ошо хәлде лә беҙ ҡалдыҡ. Шуға әйтәм бит, әгәр ҙә йәйләүҙә балалар менән әңгәмә үткәрәм тиһәң, киске уттарҙа әңгәмә үткәрәм тиһәң, ҡарағыҙ, тормоштан алынған ваҡиғалар бик күп, һәм беҙ аларҙы мөмкин тиклем һалырға, һеҙгә таныштырырға тырышабыҙ һәм һеҙгә тағы үтенес, ошондай ҡыҙыҡ ваҡиғалар булһа, матур итеп үҙегеҙ һөйләгеҙ ҙә, аудиофаттар ебәрегеҙ. Фотоларын һалығыҙ һәм аудиофаттар ебәрегеҙ. Ошо YouTube каналға һалайым. Бына шундай һеҙгә һуңғы дәрестә әйтә торған фекер. Тимәк, терелтеү дигән һүҙ ул онотолған исемдәрҙе кире ҡайтарыу һәм балалар шәжәрәһе буйынса онотолған исемде кире ҡайтарыу яғын ҡараһын һәм әгәр ҙә атаһы ысынлапта абруйын юғалтҡан булһа, өлгө алмаҫлыҡ икән, һеҙ атайҙы ғүмер буйы улай булған тип әйтергә тейеш түгел. Бына ниндәйҙер яңылышлыҡ булған һәм бына әлегә шулайыраҡ. Ләкин атайыңдың бына ҡустыһы йәки ағаһы бар. Әйҙәгеҙ әлегә унан өлгө алып, уның тураһында һөйләп, Урал батырҙа ла бит. Шүлгән ҡыйыҡ юлдан киткәс, нәмәшәйҙәр Урал батырҙы һинең атайың тип, Айһылыу Урал батырға ебәрә. Урал батырҙың уландары менән бергә ебәрә Һаҡмарҙы. Һәм Һаҡмар Урал батырҙы үҙенең атаһы тип уның тәрбиәһендә үҫә. Бына эпоста уҡ ундай хәлдәрҙең булыуы ихтимал, балаларҙың атаһын һорауы ихтимал, әсәһен һорауы ихтимал дигән фекерҙәр һалынған һәм беҙ төрлө һорауҙарға ла әҙер булырбыҙ. Ошо 21 көн эсендә балалар шул тиклем яҡын итеп ала һине һәм һиңә улар шулай яҡын була. Бына 23 йыл эшләгән йәйләүҙең бөтөн балаларын әйтерлек мин күҙ алдымда тотам һәм бөгөнгө көндә балаларын етәкләп йәйләү алып килһәләр, аптырап китәм.
Бәй, алар бит мине күз алдымда бәләкәскедә бала булып торып калган. Алар инде атай булып үзләренең балаларын җәйләүгә алып килә. Ошо бер туганлык, туганлык инде. Туганлык мөхите булдырая ошо җәйләүдә. Кайда булса ла, балалар хатта менә быел булманы. Ундай җәйләүдә ял итүче балалар Өфөлә осрашу оештыра торганнар 1 сентябрьдә. Шуннан күмәкләшеп, төрле ялдардагы җәйләү балалары килеп, Салават Юлаев һәйкәле янында осрашалар менә. 1-2 тапкыр мин дә бардым. Шуңа хәзер көзге бысракта бер вакыт минем җиәнем Зурбаты бәләкәсрәк иде. Җыена бетте, җәйләүдәкеләр осрашырга бара. Әйткән кайда барга? Әле 6 класста укый. Кайда барга? Бер осрашырга. Бит үдәк подарга барабыз, шунда ти. Үдәк подарга осрашабыз. Менә. Аларга осрашып, һөйләшеп, дәбәләр искә төшереп, фикер уртаклашып кайту, анда туганлык китерү мәгълүм. Шул рәхмәт. İhtibar olsun, әйдәгез, һораудар булһа, һораудар бирегез. Мәрьям апай, миңа бүген язганнар, ат сабыштыру турында һөйләне Мәрьям апай. Кайдан ат алырга була дип. Шуны һөйләгез әле. Мин инде ярамый, бүген Мәрьям апай әйтер тинем дә куйдым. Бына әле монда кергән ул кеше, аны бәлки күп кеше аңламай калгандыр. Ат сабыштыру дигәндә. Һөйләгез әле. Ат сабышы бәләкәй сакта уйлый торган бит инде. Ат сабышы. Ул дәменән килеп сыкты. Өлкән балалар угатайны бәләкәсрәк ырылдар, угатуга эш килмәйди, диндәгер ярыш кирәк иде. Шуннан шунда уйлап чыгардым инде. Кылау тотып, узын үтеп бәләкәй вакытта ат итеп уйный торган бит инде. Шуны ат итеп сабыштырдык. Бәләкәй балаларны 6-7 яшьлектәрдә килгәннәр ул җәйләүгә әле киләләр. 8-9 яшьлек. Һәрхәлдә иң бәләкәй арулдар ат сабыштыралар. Хәзер бу өлкәннәргә охшап калды бит инде. Өлкәннәргә охшап калганы, бер хәзер һаван туйды, бәйге белән ат сабышы бәйге дип атала бит инде. Бәйге белән башлайды. Һәм бәйгеләр менә шул талсылыктарына атланып сабалар. Үзләренә кызык алардыр. Ба дигән булып ебәрәләр. Сыбыкка һымак итеп тотып дигән узын кывалга ат итәләр, кыска кывалды тотып алып, сыбык тотып алып, аны һелтәп дигән атына салып ярга була. Шул тикем кызык ат сабышы. Шәтеп ысып ат түгел, менә шундай ат. Ысып атна сабышы булмай, ат сабышы өчен uzoq vaqt öğrenmek gerekir. Hem ısıt atları bütünü kurmayan ballar var. Buna uçlay imitirliğini etkileydi. İşimizin işlenken ne? Lakin kıvık. Belki ısın at savaşına karan bala kıvırak gelip çıkar. Lakin şu pise etkin bitinde at savaşı uyuşturgan çakta bir yakta yol dışarı kalın. Ütüp kete turgan kişi ana şol гадәттә без яктан калдырабыз. Шул яктан үтеп китәргә тиеш. Төкенә аяк салма, мотор итеп кенә үтеп китте. Тимәк, тере ат түгел, кемдер аңлаган куян, мәрәмәс айтны куян ул тере атларын алып сабыштырырга кирәк икән дип миңа язгандар. Шуна мен әйтәм, күрдем дә, Мәрьям апай һеҙгә җавап бирде дип, җавапты ишеткәнһездер. Шунан тагыла бер тапкыр гына кабатлагыз әле, Мәрьям апай, кыен булһа ла. Һеҙ аны бер нисә мәртәбә әйттегеҙ инде. Тагын да шундай һорау. Бына бүген мин барган идем, студентлар һорайҙар инде. Бына балаларҙы ҡабул иттек бит инде. Кабул итәбез балаларҙы, розарға бүләбез. Шул розарға бүлгәндә балаларҙы килгән рәттән кем нисек килә шулай бүләһегеҙме? Бәлки нисегерәк бүләһегеҙ розарға? Әлбиттә яшенә ҡарап. Иң өлкәндәр әйтәм бит инде урындағы ырыу
Шунан тиҙгенә бүлеү өсөн, балар сумадан тотоп оҙаҡ итеп көтөп ултырмаһын өсөн, беҙ исемлек алғанда шунда яҙып ҡуябыҙ. Мәңге ырыуы, мәҫәлән, хужа ырыу 15-14 йәштән, мәҫәлән, 16 йәшкә тиклем, шан икенсеһе үҫергән ырыуы, анда шул йәштән алып, шул йәшкә тиклем, бына шайтып, исемлек төҙөгән балалар алдында, тәрбиәселәр алдында ята бына ошо исемлек. Һәм, мәҫәлән, миңә килгән бала 14 йәше икән, мин бына был бала һинеке тип тиҙ генә ага бирәм. Бына шайтып, ингән саҡта уҡ беҙ ырыуҙарға бүлеп индерәбеҙ. Һәм бүлмәләр әҙер була алар өсөн. Ҡайһы ырыу, ҡайһы бүлмәлә булырға тейеш, бына шуларҙың барыһында алдан әҙерләп ҡуябыҙ. Сөнки мин бер тапҡыр булдым, бер йәйләүҙә, ул саҡта мин былай ғына барғайным. Етәксе түгел инем. Ул балаларҙы йәлләп киткән, Хоҙайым, әллә 3 сәғәт ултырҙылар. Тегеп ҡуйҙылар. Тыуған ялын әйттерәлә сығара һин шул ырыуға. Тыуған ялын әйттерә теге ырыуға. Шайтып бүлеп, 1-3 сәғәт ваҡыт үтте. Республика йәйләү. Шуға алдан әҙер булырға кәрәк, ана шул. Төркөмләп, теге мәрәйгә әйбер һатҡан һымаҡ була инде. Алдан төркөмләп алып ҡуйырға кәрәк. Шунан, рәхмәт, һәр көндө флешмобтан башлайбыҙ бит инде. Флешмоб башҡортса һәм Алпамыша уйындары. Алпамыша уйындары шул спорт уйындары. Һәм үҙебеҙҙең башҡорт уйындарын, балалар уйындарын күберәк өйрәтергә балаларға кәрәк. Шулай бит, Мәрйем апай? Тик башҡорт уйындары. Шунан флешмобта Мәрйем апай флешмобта YouTube-тан алһағыҙ әйбәт булыр ине. Һалынды микән, юҡ микән? Юҡ, флешмобта бына хәҙер ушарала яҙҙыра. Иң шәп флешмоб үткәреүсе ҡыҙҙы мин таптым. Мин 3 ҡыҙ әҙерләгәйнем. Үҙемдең урыныма 3-һе лә кейәүгә сығып киттеләр. Берәй хәҙер 3-нсе баламны ултыра икенсе Зөлиә. Был Әлиәгә әйттем. Әлиә яҙҙырып ебәрә. Ушарала. Бик матур үткәрә ине ул Әлиә. Йәйләү тарихы тигән нейҙә бар ул, YouTube-каналда. Бөтәһе лә түгел, өйҙө генә. Беҙ аны бөтәһендә һала алыр инек. Тик телевидение төшөргән тапшырыуҙар дәғүә булыуы ихтимал. Нишләп телевидение тапшырыуҙарын һеҙ һалаһығыҙ тип. Шуға беҙ бөтәһендә өр-яғынан үҙебеҙ эшләйбеҙ. Әгәр шул Әлиә менән яҙабыҙ ҙа һалабыҙ. Флешмоб була. Шуның ишәр хәрәкәт бейеү була, башҡорт бейеүе. Сөнки ул ишәр хәрәкәт башҡорт бейеүен Илгизәр улым әйтте. Башҡорттар, мәҫәлән, башҡорт көйө ишеткәс тә, ҡулдар башҡортса хәрәкәт алып, аяҡтар башҡортса тыпырлағыһы килеп торһон. Демәшләргә белмәй тормаһын тип. Һәм сынапта был үҙен аҡлай, әйтәм бит, хәрәкәттәр өйрәнеп ҡайталар балалар, матур бейҙәр, артабан ҡыҙыҡһыны уянғас, быны үҫтерәләр, ҡабилдаштыралар. Һәм ата-әсәйен аптыратып, әлбиттә, алар бейеп тә ебәрәләр. Ҡумыл сирткән балаларға ата-әсәләр бик ныҡ аптырай. Һәм хатта берәү шул тиклем ҡыҙы итеп яҙған, ҡыҙым, атаһы алып ҡайтты ла ҡыҙым ти, мин ашарға әҙерләйем. Килеп инде лә ти, әсәй һаумы тип әйтте ти. Ғүмерҙә лә әсәй тип әйткәндә йөрөйҙө, мин ултыра төшә яҙҙым ти. Бына ошолай итеп ҡайтарға кәрәк беҙгә балаларҙы. Тағы ниндәй? Шунан, Мәрйем апай, әле халыҡ йыйынғансы мин һорап, халыҡ өсөн мин һорау бирәйем әле. Бына мин бер элегерәк бит инде гел сыға торған инек, танышырға, тикшерергә. Һәм башҡорт мәктәптәренә барып инһәң, йәйләү программаһы буйынса гел башҡорт музыкаһы яңғырай.
Шул тигән халык өйрәнеп китә, шул тигән халык көтә. Азак 21 көн үткәннән соң халык мәктәптә укытучыларга әйтә икән. Нигә шуны көндә куймаһыгыз, шул башкортча музыканы бөтә авылда яңгырап торһын. Шуның өчен әлбиттә бына әгәр дә инде республика кимәлендә үткәрелгән лагерь профильле смена кайдадыр ниндидер катнаш лагерьда үтә икән, һез үзегезнең талаптарды куярга тиешсегез, башкортча музыка яңгырарга тиеш. Көндезге ял үзәкләрендә шулай ук. Әгәр дә инде 2 группа бар икән, яртыһы 50% башкортча, 50% русча музыка теләдер икән. Әгәр теләмәйдер икән, башкортча музыка куярга тиешсегез. Менә шул талаптар булһын. Чөнки үзебезнең башкорт моңы яңгырау менән кеше бөтенләй икенче йөрәгенә икенче төрле дава ала бит инде, бөтенләй икенче төрле карай ошо музыкага һәм башкаларга. Шул кемдең нинди һораулары бар? Мин һорау биреп дип утырам. Бuna мен ашхана мәсьәләһендә тагы бер нәмә әйтәйем әле. Балаларның ашавын, теге порциялары турында әйттем. Һәм ашмакчылар менән дә һөйләшегез. Чөнки балаларның өлеше кайсы сакта шыла. Һәм аларга аңлатыгыз. Иң зур гөнаһ жетем өлешенә инеү, бала өлешенә инеү, тару кайткан өлкәннәрнең өлешенә инеү. Менә бу зур гөнаһ. Шуның өчен балалар өлешенә инмәһендер. Менә бер вакыт шулай туры килде. Мен кызлар менән кызлар кино төшергән сакта алар белән бергә булдым беренче көн. Һәм алар фатир алып, шул фатирда яшәгәннәр. Шуннан соң безгә инде һавыттысын рөхсәт иттем, менә һавыттыска әйбер куйыгыз, шуннан әйтегез. Һәм 3 банка катылган йомыркалар утыра. Ben neyden kışlık karşılayıp ederleymişken bir paranında her vakitte nindeyler ustalıkta öğrenmem bitirdi. Neyden bana alıp kalgansa hatıp uşaktı oturdu umaylıyken hani ikinci ettiğinde o neyde işleyir, vakitle işleyir. Sol. Hatıp banka atı oturmalı katıyken. Buna uşunday halder bulmağın. Hep asmakçılarından ne kadar paylaşır. Ulu bana doyumluk değil. Buna Humay hello eğitim oral vatar etkisinde. Benim yine itimde aşağı değil. Ya doyumluk değil. Günahı doğru olasak degen mak. Günah degen hüddü elbette oral vatar etkisinde. Lakin buna adam böyle şu degen hilaf eşitkendiğin Humay hello anlatan. Şunu hımak. Yegirmedir günüsündegine ellerini baylık taşı almaktan, ellerini ömür boyuna yitirilip aşanlık taşı almaktan tek ballarının ölüşüne inmehinler. Kurgan var, italıp gelher, başmak koyup alıp geldiler bir vakit barı inmen. 3 ayaklı başmak yata, ben yedim, benim bir ayağı koyga buldu, teki taptırdım inanın, 4. tuyağım. Sen ballarga bala şatayıga edip, bal yazdırıp alған. Balдың bir vartığı yok buldu. Neyden kadar balдың bir vartığını alıp geliyor. Buna şuğa terbiyesi ikendiği bütün yaktılığı karaydı. Bütün yaktılığı. Ballarımız az sürmehin hem değişli sıfatlı alıp aşağın. Tağla üstüp әйтәйем Мәрим апай, мына 10-нчы юнәлеш буенча янчиш менән һава алып, үлгәндәрне терелтү өчен туган батырмын. Без ошо тема буенча, ошо юнәлеш буенча 2006 елдан бирле Мәрим апайның проекты буенча Башкортстан ындилары дигән конкурс үткәреп киләбез. Һәм былтыр мына пандемия булгач инде ул булманы, без тик онлайн ашагына үткәрдек бит инде, урындар бирдек. Ул беренче елдарда ел һайын кабатлана ине. Азакы елдарда мәгариф министрлыгы 2 елга бер мәртәбә үткәргә хораны бит инде. Мына һез дә ошо үзегезнең профильле сменагызда, лагерьгызда мөмкин ошо Башкортстан ындилары дигән конкурс үткәргә. Бына азакы берничә ел азакы берничә елда ошо тема булды бит инде. Ни сәбәптәндер онытылган, бәлки кайдалар онытырга мәҗбүр булган кешеләрне терелтү.
ауылдағы кешеләрдә шундай үзегезнең калалары кешеләрдә бәлки ул кеше шул тикем ниндидер шәп эшләр эшләгәндер. Менә шундай темалар булды инде. Ә ул ошо Башкортстан аннелары буенча анда нинди генә тема булманы. Ул әкияттәр күрһәтү, ул балалар уеннары күрһәтү, ул ошо тагын биюзәр күрһәтү, лидерлар үстерү, ул шул тикем матур бер күренеш. Шуның өчен без уйлайбыз инде, ошо Башкортстан аннелары, Аргамак, шуннан ошо Яйлау, халкым һиңа шуны әйтәм, Урал Батыр эпосы бөтәһе һеҙгә ярдәм итер дип уйлайбыз инде. Һәм киләсәктә лә без тагыла очрашып, үзебезнең тәҗрибә белән уртаклашырбыз дип уйлайм. Менә безнең бит инде укуларда тәҗрибәле укытучылар катнашты, улар безнең курста ла булдылар, укынып та йөрөнеләр. Без Мәрьям апай менән 5нче ел үткәрәбез бул курстарда, укуларда, һәм яңа килгән кешеләр булды, студентлар булды. Шуннан яңа гына ингән, быел гына ингән кешеләр дә булды. Шуның өчен нинди генә булһа ла, мин уйлайм инде, шул тигән зур рәхмәтлемен Мәрьям Сабельян кызы үземнең укытучыма, уның гаиләһенә, Илгизар Дикатовичтың гаиләһенә. Чөнки әгәр дә менә бул Мәрьям апай ян сурала ултырып, ошо зумды уйлап сыгармаһа, бәлки ошо программаны ошо программага лицензия һатып алмаһалар, бул программа була алмас ине. Без һеҙҙең менән бәлки очраша алмас инек. Шуның өсөн катгый рәвештә куйгандар бит инде безнең алда бурыс. Яйлауда менә минең алда, Мәрьям апай алдында бүтән курстар, бүтән укулар турында әйтелмәйем. Яйлау буенча укытырга кирәк, яйлау буенча, программа буенча эш итәргә кирәк дигән безнең мәгариф министры кушуы буенча бына безгә үткәрү быел онлайн аша булһа ла әйбәт килеп сыҡты. Шуның өсөн барыгыҙға ла, бөтә катнашҡан, яңа кергән кешеләргә, күптән эшләгән безнең менән эшләгән кешеләргә, безгә ярдәм иткән онлайн сменага гел ярдәм итеп торалар. Һәр бер һорауга ярдәм итеп торалар. Менә Гөлнара Рафиковна, Алия Марсовна, Баймактар, Әлшәйҙәр, алар барыһы ла безгә шул тигән ярдәм итеп торалар. Шуның өчен Әзбира Магаруфовна, Ҡариҙел районы, Мәләүез районы, Ҡырмыҫҡалы районы. Мына һәр берһендә әйтә башлаһаң инде, бик күп райондар, улар безгә һәр ваҡыт, Әбйәлил районы, Мәрьям апай әйтеп бар, әгәр дә мин онотһам. Бына был райондар безгә гел Мәрьям апай белән ярдәм итәләр. Чөнки әгәр дә уларҙың ярдәме булмаһа, без бәлки был курстарҙы шул тиклем, мына миңә үҙемә бик ошаны Мәрьям апайҙың курстары дип атайым бит инде. Һәм бигерәк тә миңә ошаны хаталар өҫтөндә эш. Хаталар өҫтөндә эш эшләгәндә мин үҙемнең дә ҡайһы бер етешһеҙ яҡларымды күрҙем бит инде. Кемдәр эшләгән яйлау профилле сменаһында, алар да күргәндер дип уйлайым. Шуңа һорауҙарығыҙҙы бирегеҙ, һорауҙарҙы көтәбеҙ. Хәҙер беҙҙең ваҡыт әҙ ҡалды, 4 минут ҡына ваҡыт ҡалды. Ниндәй һорауҙарығыҙ бар? Дуҫтар, төркөмдәштәр. Әллә барһа ла аңлашылдымы? Аңлашылдымы барһа ла? Найла? Аңлашылдымы? Һорауым бар ине, үтегеҙ бүлдерәм. Әйҙәгеҙ. Түңәрәктәр хаҡында, бына беҙҙең көн һайын тиерлек төшкө ашҡа ҡәҙәр балалар түңәрәктәрҙә ҡатнашалар. Ошо түңәрәктәр тураһында бер-ике һүҙ әйтеп китегеҙ. Түңәрәктәр шулай. Сәғәт 10 менән 12 араһында 2 сәғәттә була ул. 4 түңәрәк. Ярты сәғәт. Тота ултырға тейеш түгел балалар. Шул ярты сәғәттә бер түңәрәкте алып барыла ҡурай. Икенсеһендә ҡумыҙ, бейеү һәм ошо тел. Тел буйынса Урал Батыр эпосы. Һәм ҡурайҙан сығала ҡумыҙға китә, ҡумыҙҙан сығала бейеүгә китә, бейеүҙән сығала телгә китә. Һәм бына шайтып алмашалар алар. Аны яҙып тороп илеп ҡуябыҙ. Тедмә, теге мәктәптәге тедмә һымаҡ итеп, балалар күреп тора. Ана түңәрәктәргә нисек итеп яҙыу рәтен ҡараһығыҙ. Өҫкә яҙабыҙ, әйтәйек, ҡурай һәм аҫтында китә 1000 ырыуы. Анан аҫта китә үҫәргән ырыуы һәм башта. Өҫтә яҙыла ҡумыҙ һәм аҫтына тағы бына шулай.
Аңлашылды. Тимәк, бар ырыуҙар, бөтә балалар барыһы ла йөрөйәсәктәр. Теләктәр буйынса түгел. Жоқ, теләк буйынса түгел, бөтә ырыуҙарда йөрөй, һәм бөтәһе лә улар ҡараулы була. Аңлашылды, рәхмәт. Мәрйәм апай тағы бәләкәй. Бына безнең бит инде әгәр ҙә инде республика кимәлендә үткәргән профильле сменаға был тура килә инде. Бүтән лагерҙа, загородный лагерҙарға тура килә. Бына безнең артык кешебеҙ юҡ, шулай бит. Бына ни өсөн етәкселәрҙе, тәрбиәселәрҙе һәм әйҙәүселәрҙе һайлайбыҙ, кем ҡурай уйнай икән, кем театр менән шөғөлләнә икән, кем биҙәүестәр менән шөғөлләнә икән, кем бейей белә, кем йырлай белә, кемнең ниндәй һәләте. Ана шул һәләтеннән сығып, бына мин беләм инде быйыл республика профильле сменаһына бик шәп ҡыҙыҡай биҙәүестәр эшләү буйынса ла килә. Ул шул кружокны алып барырға мөмкин. Шунан аның бер студент килә, театральный коллективта йөрөйөм, театр коллективында ул театр алып барырға мөмкин. Әлбиттә инде ҡурай, ҡумыҙ әлбиттә булырға тейеш. Шуның өсөн мына ҡарағыҙ инде, ниндәй һәләттәре була беҙҙең әйҙәүселәрҙең, шул һәләттәрҙән сығып, уларҙың ҡулынан килгән эштән сығып эшләйбеҙ. Урал Батыр мәктәбен үткәреү, ул бөтәһен дә белергә тейештәр, кем генә булһа ла, сөнки ошо китапты алһаң, анда бөтөн нәмә лә әйтелгән. Урал Батырҙы беҙ барыбыҙ да белергә тейешбеҙ. Бына шунан сығып, үҙегеҙ кружоктар эшләйһегеҙ инде. Тәжрибәле уҡытыусы булһа бик әйбәт. Әҙәбиәт уҡытыусы алып барһа, килде. Бик шәп булыр. Тағын һорауҙар? Бына шахмат, сатраш буйынса түңәрәктәр булмай инде. Унда ярыштар бар. Бар. Беҙҙең төштән һуң Алпамыша ярыштары, анда фәҡәт спорт. Бына шул спортҡа индерәһегеҙ. Сатрашты ла, шахматты ла һәм башҡалар. Төштән һуңғы ваҡытты үҙегеҙ бүләһегеҙ. Бәлки бер егетегеҙ көрәшергә өйрәтер. Бына бейемәгән ваҡыт юҡ тигәс, беҙ бөтәһе лә бейергә тейеш. Әйтәм бит, мин бына лагерҙы асырға килгәндә, әле балалар 50% бейергә мөмкин, бүтәннәр ҡарап торорға мөмкин. Ябырға килгәндә исең китеп ҡарап тораһың инде, бөтәһе лә бейей. Бейемәгән бер кем дә ҡалмай. Мин музыка уҡытыусыһы булараҡ ҡайҙа бында йырлайбыҙ икән әле тип эҙләп ултырам программала. Ҡарағыҙ, программала бар анда. Бик күп конкурстар бар. Әгәр ҙә кружок үткәрәһегеҙ икән, анда үҙегеҙ, ул бит әгәр ҙә 21 көнлөк загородный лагерҙа эшләһәгеҙ, анда һеҙҙең шул тиклем ваҡытығыҙ күп. Ул көндөҙгө ял үҙәктәрендә ҡыйыныраҡ. Онда бүлергә кәрәк. Әгәр ҙә инде һеҙ ҡала ситендә ятҡан лагерҙа, загородный лагерҙа эшләйһегеҙ икән, ул лагерҙа бит ул көнө-төнө балалар менән. Шуның өсөн анда бик күп нәмәләр әҙерләп барырға кәрәк. Балалар буш ултырмаҫҡа тейеш. Әлбиттә, үҙенең ваҡыты булырға тейеш. Тик балалар һәр бер, менә Мәрйәм апай әйтә бит инде, китеп бараһың икән ҡайҙалыр һыу инергә. Шунда үләндәр, бының исеме нисек, был ағастың исеме нисек, был нәмә тип атала, был күбәләк. Шуның күк һүҙҙәрҙе лә ул шул словарный, урысса әйткәндә, словарный запас тибеҙ бит инде. Шуны Мәрйәм апай балаларҙа киңәйтә. Ул уларға шул тиклем матур, фәһемле мәғлүмәттәр бирә. Нисек була, аның исеме нисек, был үлән, был тау нисек атала. Һәр бер һүҙе уның башҡортса әйтергә тейеш бала. Бына шулай. Яуапты ишеттем, бары, рәхмәт. Рәхмәт. Баланың ваҡыты була баланың. Бер ярты сәғәт балалар бейтелһә, шуның менән шөғөлләнә торған ваҡытта бүләбеҙ. Аңлашылды, эйе. Матур булды. Мына мин нәмә генә өҫтәп китмәксе буламын. Ямғырлы көндәрҙә башҡорт фильмдары ҡарарға була. Ул балалар бик яратып ҡарай башҡорт фильмдарын. Һуңынан һөйләшеү була бит инде. Эйе. Беҙ ошо YouTube каналына башҡорт фильмдары һалабыҙ. Эйе. Шунан алығыҙ. Фильмдар, йәнһүрәттәр мөмкиндер. Йәнһүрәттәр, эйе. Уралда шүлгән базаралары йәнһүрәт бар бит инде.
Былай фильмдар, балалар өчен фильмдар, урман хукмагын халабыз хәзер һәр хәлдә булыр безгә фильмдар. Хушлашырга вакытта йетте бит инде. Һәүдәргә әйтеп куйыгыз, калыгыз. Уже вакыт йетте. Яҙышырбыҙ әле тип ышанам. Әйе, сәхифәгә инегез, анда ябыгыз. Әйе. Ябыгыз. Ярагыз, төркемдәштәр, һеҙҙең исемдән, барығыҙ ҙа исемеңнән дә Мәрйәм апайға ҙур рәхмәт. Илгизәр Зикатовичка, һеҙҙең кем әле исеме улының? Сурағылға ҙур рәхмәт. Һәм бар ҡатнашҡан кешеләргә уңыштар ғына ҡала. Йәйебеҙ әйбәт үтһен, тағы ла осрашып, ҡыуанышып, беҙҙең йәйләүҙә ял иткән балаларыбыҙҙы күреп ҡыуанып, һәр ваҡыт ҡыуанышып ҡына, һаулыҡта ғына йәшәйек. Рәхмәт һеҙгә барығыҙға ла. Һеҙгә үҙегеҙгә рәхмәт ойошторғанығыҙ өсөн. Исән һау. Исән һау. Һаулыҡ торығыҙ. Рәхмәт ҙур итеп. Рәхмәт, һау булығыҙ. Һау булығыҙ, һау булығыҙ. Бүтегеҙгә рәхмәт. Һау булығыҙ. Рәхмәт, һау булығыҙ. Һау булып торығыҙ.